Caritas Asia, Falam ṭong ih cahnak. Baibal voikhat siarnak, Tirhthlah a tumpi 1 a fate 1 in 11 tiang. Duhdawtmi Theophilus, ka cabu hmaisa sungah khan Jesuh in hnaṭuan hram a thawh ihsin vancung ih lakso a si ni tiang a thil tuahmi hmuahhmuah le a thuzirhmi hmuahhmuah kha ka ngan. Vancung ih lakso a si hlanah amah ih a hrilmi a tirhthlah pawl cu Thlarau Thianghlim cahnak huham thawn ṭha tein thu a zirh ta hai. A thih hnuah ni 40 sung an hnenah vei tampi a lang ih a nung sal a si ti kha zohman ih el thei lo dingin phun tampi in a langter. Amah an hmuh ih anih in Pathian uknak thu kha an hnenah a sim. Cule hmunkhat ih an tonkhawm awk lai ah an hnenah hitin thu a pek: Jerusalem ihsin khui hmanah a feh hlah uh. Ka Pa in laksawng a lo pe ding tiah ka lo sim ciami kha hngak sawn uh. Johan cun tidai in baptisma a pek, asinain ni malte sungah Thlarau Thianghlim thawn baptisma pek nan si ding, tiah a ti. Tirhthlah pawl cu Jesuh thawn an ton awk tikah annih in, Bawipa, atu ih caan ah hin Israel mi hnenah uknak cu na pe sal ding maw? tiah an sut. Jesuh in an hnenah, A cuih tikcu le ni thla cu ka Pa ih thuneihnak ih khiahmi a si ih nannih theih ṭulmi a si lo. Sikhalsehla nan hnen ih Thlarau Thianghlim a rung thlen tikah cahnak huham thawn nan khat ding ih Jerusalem, Judea ram, Samaria ram hmuahhmuah le leilung tlun a deng tiang keimah ih theihpitu nan si ding, tiah a ti. Cuti a sim ṭheh tikah Jesuh cu an mithmuh rori ah van ah lakso a si ih mero in a phen ih an hmu thei nawn lo. Cuti a hung kainak van cu an zoh cuahco lai ah puanvar sinin mi pahnih hmakhatte ah an kiangah an rung ding ih, Galilee mi pawl, ziangah so van zoh in nan din cuahco? Nan hnen ihsin van ih a kaimi Jesuh hi van ih a kai lai nan hmuh vek cekci in a ra kir sal leh ding, tiah an ti. Pathian ṭongkam a si. Thihnak rapthlak bik Kalvari thing cungah hei cuan law, zoso na hei hmu. Kan hrang aiawhtu Baibal veihnih siarnak, Efesa a tumpi 1 a fate 17 in 23 tiang. Cule kan Bawipa Jesuh Khrih ih Pathian, a sunglawimi kan Pa in nan hnenah Thlarau lo pe hram dingin ka dil. Cuih Thlarau cun a lo fimter ding ih Pathian nan hnenah a langter fawn ding. Cuticun Pathian cu nan thei ding. Ziang bangtuk ruahsannak nei dingah so a lo kawh ih a minung pawl hrangah a tiamkam ciami cu ziangtluk mangbangza so a si. Amah a zumtu pawl sungah a hnaṭuan theinak huham cu ziangtlukin so a tum ti tla khi hmu thei dingin le a tleunak tla nan hmuh theinak dingah nan thinlung ron ongter hram seh, tiah a hnenah thla ka cam a si. Kan sungih a ummi cahnak cu Khrih thihnak ihsin a thawhter hnuah vancung khua a vorhlam kap ih a totertu Pathian ih cahnak huham thotho kha a si. Cutawkah Khrih cu uktu a si ih vancung ih uktu dangdang siseh, thuneitu dangdang siseh, bawi dangdang a ummi pawl tla siseh, an tlunah Khrih cu uktu bawi a si. Hi lei khawvel tlunah siseh, a ra leh dingmi leilung tlunah siseh, thuneitu pawl hmuahhmuah ih tlunah bawi bik a si. Pathian in Khrih ke hnuai ah ziangzongza a ret thluh ih ziang hmuahhmuah ih tlunah bawi a si tiin kawhhran ih lu ah Khrih cu a ret. Kawhhran cu ziang hmuahhmuah a famkimtertu Khrih ih ruangpum a si. Kristu Bawipa ih Thuthang ṭha a si. Vancung khua a ummi kan Pathian nih Baibal in a kan dawtnak kha a chim. Cu cauk ah bia ṭha tampi ka hmu. A sung bik cu Jesuh dawtnak a si. Bawi Jesuh nih a ka dawt caah tampi ka lawm, tampi ka lawm. Keimah hman kha a ka dawt caah ka lung a lawm ngaingai. Amah ka philh ih lam tlau hmanh ning law, ka tlaunak hmun kip ah a ka ruah ko. Jesuh dawtnak kha ka ruah ṭhan tikah a kut sungah rianrang in ka thli ko. Bawi Jesuh nih a ka dawt caah tampi ka lawm, tampi ka lawm. Keimah hman kha a ka dawt caah ka lung a lawm ngaingai. Jesuh a ka dawt, amah ka dawt ve. Ka thlarau khamh awkah Jesuh a ṭum. Dawtnak in vailam ah a lu a hlawm. Jesuh a ka dawt ngaite a si ko. Bawi Jesuh nih a ka dawt caah tampi ka lawm, tampi ka lawm. Keimah hman kha a ka dawt caah ka lung a lawm ngaingai. A lianngan siangpahrang ka hmuh tikah ka hla sung bik cu mah hi a si lai. A zungzal dong loin vanram ah khin Jesuh nih a ka dawt tiah ka sak lai. Bawi Jesuh nih a ka dawt caah tampi ka lawm, tampi ka lawm. Keimah hman kha a ka dawt caah ka lung a lawm ngaingai. Amah ka philh ih lam tlau hmanh ning law, ka Thuthangṭha ngainak caan a si. RVA Service ihsin Pathian Thuthangṭha rak ngai ṭheutu duhdawtmi u le nau pawl, Bawipa Pathian ih pekmi hnangam daihnak, pumsa thluasuah, thlarau thluasuah famkim tein nan hnenah thar in thleng hram seh. Tuihsun ni tiang nunnak damnak in petu Bawipa Pathian hnenah lungawi thu simin a hmin thangṭhat tlang uhsi. Tuihsun ni kan siar dingmi sungin a tawinak ka run hril ding. Marka bung 16 cang 19 in 20 tiang. Bawipa Jesuh cu an hnen ih thu a sim ṭheh hnuah vancung ah lakso in a um ih Pathian vorhlam kap ah a to. Cule dungthluntu pawl cu an feh ih khua zakip ah thu an sim. Bawipa cu an hnenah hna a ṭuan ih mangbangza an tuahmi in an thusimmi a dik a si ti kha a langter. Tuihsun ih kan ruah tlang dingmi kan thului ka hrilmi cu Jesuh vekin vancung kan kai ve ding timi a si. Bawipa Jesuh vancung a kainak hin ziang pawl thupi bik in a langter ti le a pakhatnak ih thupi bik cu amah vekin a zumtu kanmah zate khal vancung kan kai ding ti a si. Bawipa Jesuh vancung a kai lai ah khan a thlarau lawng a si lo ih a thosalmi hi a ruangpum a taksa thawn vancung ah a kai. Cumi khal in ziang a langter pet ti le, ni neta bik ih vancung kan kai caan ah hin kan thlarau lawng si loin kan ruangpumpi, kan taksa le kan thlarau kawp aw in vancung kan kai ve ding timi khal a pahnihnak ah a thupi zet. Curuangah ruangpumpi thawhsalnak ti kan zum ih, ruangpumpi vancung kainak khal kan zum ih, ruangpumpi kumkhua nunnuamnak timi khal kan zum. Cucu zumnak thuthuk si. Hrekkhat Khrihfa tla cun kan ruangpumpi cu leilung ah a canglan ding ih kan thlarau lawng vancung kai ding, tiah an zirh, an pom. Kannih Catholic pawlpi kan zumnak cu cuvek a rak si lo. Jesuh Khrih hi kan zohṭhim dingmi ṭha bik, kan cawn dingmi ṭha bik a rak si ih Jesuh Khrih vancung a kai lai ah a thlarau lawng a kai lo ih a thosalmi a tisa a ruangpumpi thawn vancung a kai. Cucu amai hrang lawng a si lo ih nang le kei amah zumtu hmuahhmuah ih kan co ve dingmi thluasuah thawm huham sunlawinak tumpi a si. Curuangah vancung ram kan kai ding kan timi ah hin kan thlarau lawng a rak si lo ih kan thlarau le kan ruangpumpi kan taksa a thosalmi titsa taksa kawp aw ihsin vancung ram Jesuh Khrih thawn kan kai tlang ding, Jesuh Khrih thawn vancung ram ah kan um tlang ding timi zumnak tumpi in pek a si. Curuangah amah kan zum, amah kan biak, amah kan rinsan ih amah kan rian a hna kan ṭuan. Bawipa Jesuh ih a comi thawm sunlawinak hmuahhmuah kan co ve ding, in hlawm ve ding. Vancung a Pa hnen ih a kir sal hi in tanta men a si lo ih kan hrang ih ṭhatnak ding tumpi tuah dingah a kai. Kanmah ih kan zohṭhim dingmi le kan zumnak, kan ruahsannak hlo lo dingin kanmah khal amah vek kan si lai ding timi ruahsannak tumpi in pek ta. Curuangah a hmaisa bik ih thupi bik ih sim ruah khawm ka duhmi cu Jesuh vekin vancung ah kan kai ve ding. Cun kan ruangpumpi le kan thlarau a kawp aw rori in vancung ram kan kai ding timi zumnak hi kan thinlung ah tharsuah in kan thinlung ah fek tein zum tlang uhsi, pom tlang uhsi, cohlang uhsi. Cun a pahnihnak ah Jesuh Khrih vancung ram a kai cu kanmai hrangah thil ṭha sawn tumpi a rak si. Ziang ruangah tile vancung ram a kai lawngah, Pa hnen a kir sal lawngah bawmtu thlarau a ra thei ding. Cucu kan hrangah thil ṭha sawn a si. Johan bung 16 cang 7 te ka von siar ding. Ka feh ahcun nan hrangah a ṭha sawn. Ziangahtile ka feh lo ahcun nan hnenah bawmtu a ra lo ding. Asinain ka feh ahcun amah cu nan hnenah ka run thlah ding. Ka feh ahcun nan hrangah a ṭha sawn in ti. Ziang ruangah ṭha sawn? A ṭhat sawnnak pakhatnak cu bawmtu thlarau a ratnak kha si. Cun feh lo bang sehla, a ruang pumpi thawn dungthluntu pawl hnenah um ringring sehla, leilung tlun pumpuluk, leilung tlun khuazakip tisa in a thleng thei pei maw? Ruang pumpi taksa thawn a thleng thei lo ding. Bawipa Jesuh Pa Pathian hnen ih a feh sal ih ruangah Thiang Thlarau a run thlah ih, Thiang Thlarau cun leilung tlun kilkim le miphun kim le ṭong phun zakip hnenah Thiang Thlarau thawn huham in Jesuh Khrih in hna ṭuan thotho. Curuangah hmun hlapi kil le kip ih ummi zumtu hmuahhmuah khal in Thiang Thlarau thawn huham in Jesuh Khrih kan co thei, Jesuh Khrih kan hnenah a nung thei. Kan thinlung le kan thlarau le kan nunnak sungah Jesuh Khrih a ra ih Thlarau Thianghlim ih huham thawn Jesuh Khrih kan hnenah a thleng thei, Jesuh Khrih kan co thei. Curuangah Bawipa Jesuh vancung a kai hi amai hrang khalah a ṭha, kanmai hrang khalah a ṭha. Thil ṭha lawnglawng a ruattu, thil ṭha lawnglawng a neitu, thil ṭha lawnglawng a zem rerotu, a pe rerotu Pathian cun kan hrangah thil ṭha lawnglawng in ruahsak. Jesuh Khrih vancung a kai kan timi hi thinbang le rethei ih, thinthanau zet ih, beidong zet ih in tanta menmi a si hrimhrim lo. Cahnak huham in pe sawn. Ih tuihsun ih siarnak sung khalah, Tirhthlah cang 1 sungah kan von siar si le, Thiang Thlarau a rung thlen tikah cahnak huham thawn nan khat ding ih Jerusalem le Judea ram le Samaria ram hmuahhmuah le leilung tlun a deng tiang keimah ih i theipitu nan si ding. Cahnak huham thawn Thiang Thlarau a ra. Dungthluntu pawl kha Bawipa Jesuh Khrih an hmuh lo ahcun an thinthanau zet, an ṭih, an phang, an relh rero, an thup aw rero. Bawipa Jesuh a ra lang ah cu an ral a ṭha, an tha tho. Bawipa Jesuh vancung a kai tikah an thanau men thei minung lam in cu. Asinain Bawipa Jesuh nih a sim cia, "Ka feh hi nan hrangah ṭha sawn. Huham a neimi bawmtu thlarau ka rak thlah ding. Cuih thlarau cu cahnak le huham a nei ih cuih cahnak huham Thiang Thlarau thawngin mi hmuahhmuah hnen ih Thuthang ṭha sim ding ṭuanvo thar kan nei." Bawipa Jesuh vancung a kai hi kan hrangah ṭuanvo tumpi in pek ta. Cu khal hi thil sunglawi zet a si. A minung a tisa thawn in umpi ringring sehla, hmun kip ah a um thei lo ding, hmun khat lawngah a um thei ringring ding. Atu cu a feh sal Pa hnen ih a kir sal ruangah Thiang Thlarau thawn in hmun tin ah in umpi thei. Curuangah thawm huham kan neihnak, kan cahnak a si sinsin. Cuihsin Bawipa vancung ram a kainak thawngin, Pa hnen a kirnak thawngin a duhdawtnak tumpi a langter sinsin. Minung pakhat le pakhat hmundang hmundang ih kan ṭhen awk tikah ṭhen aw siang lo cingtein kut kai aw in le seher aw zetin kan ṭhen aw ih kan ṭhen awk ih kan duhnak hmun kan va thlen hlan hmanah, lamzin tluan hmanah, cutawk kan thleng thlang, cutawk kan thleng thlang, kan be aw rero, duhdawtnak thawn kan pehtlaih aw ringring. Bawipa Jesuh vancung ram a kai tikah a duhdawtnak tumpi thawn in pehtlaih ringring. Himi hmuahhmuah ruat tlang ihsin Bawipa Jesuh thawn hmunkhat tein vancung a kai dingmi kan si. Kan thlarau le kan ruang pumpi kawp aw rori in vancung a kai dingmi kan si. Thiang Thlarau Pathian kan hnenah a ra ṭum ih kau sinsin, thupi sinsin in Bawipa Jesuh ih thu le hla Thuthang ṭha kan phuang thei sin. Cuihsin Thiang Thlarau thawm huham in cahnak kan nei sinsin. Bawipa Jesuh vancung a kai ni puai ah hin thlarau lamah a cak sinsinmi huham cahnak a ngah sinsinmi thluasuah co cio a si. Bawipa Jesuh ih kumkhua a nunnak le Pa hnen a kirnak vancung a kainak cu kan zate hrangah a si. Kan zate kan co dingmi thluasuah tumpi a si. Amen. A ngaitu nu le pa, u le nau pawl, kan RVA Chin Service Falam ṭong cu hi hmuah in kan cemter ta hrih ding. Pathian in tlamtling tein lo thluasuah hram seh. Nan zatein mangṭha.